Shalom semua, tajuk roundtable kita pada kali ini adalah cara anda sewaktu melalui tekanan di dalam hidup. Saya percaya setiap kita yang sedang melihat video ini pada saat ini telah pernah melalui banyak cabaran di dalam hidup kita, banyak masalah yang kita telah hadapi, mungkin dalam financial, pekerjaan, pelajaran ataupun family problem ataupun apa-apa saja masalah yang kita hadapi. Dan puji Tuhan juga kerana kita masih survive dan kita masih ada pada saat ini. Jadi, saya sendiri juga pernah menghadapi tekanan di dalam hidup saya, di mana sewaktu saya belajar dahulu, saya pernah merasa terlalu stres dan merasa tiada damai dalam hati saya. Jadi apa yang saya telah buat pada saat itu adalah saya berhenti seketika dari apa yang saya buat pada saat itu, and then saya berdiam diri, saya duduk, and then saya berdoa, membuat refleksi diri, tanya Tuhan. Saya tanya Tuhan, Tuhan, kenapa saya merasa tiada damai dalam hati saya, kenapa saya merasa stres. And then pada saat itu Tuhan telah memberikan saya firman yang diambil dari Mazmur 23 ayat 1 hingga 6. Lepas tu saya terus membuka Alkitab saya, and then saya bacalah Mazmur 23 ayat 1 hingga 6 yang berkata, Tuhan ialah gembalaku, aku tidak kekurangan apa-apa. Dia membaringkan aku di padang rumput yang hijau dan membimbing aku ke air yang tenang. Dia memberikan aku kekuatan baru. Dia membimbing aku di jalan yang benar, sebagaimana yang dijanjikannya. Walaupun aku melalui tempat yang gelap gelita, aku tidak akan takut, ya Tuhan, kerana Engkau menyertai aku. Engkau melindungi aku dengan tongkat dan gadamu. Ayat 5, Engkau menyediakan jamuan untukku di hadapan semua musuhku. Engkau menyambut aku sebagai tetamu yang dihormati dan mengisi cawanku hingga penuh. Aku tahu Engkau baik kepadaku dan mengasihi aku seumur hidupku. Rumahmu akan menjadi rumahku sepanjang hidup. Sewaktu saya membaca ayat firman ini, ia sangat-sangat memberikan saya damai dalam hati saya. Kerana firman ini ada mengatakan bahawa Dia membaringkan aku di padang rumput yang hijau. Dia membimbing aku ke air yang tenang. And then Tuhan juga telah menjanjikan bahawa jika kita mengikut Dia, kita tidak akan kekurangan apa-apa pun. Itulah apa yang saya buat ketika saya merasa stres. Dan selepas saya membaca Mazmur 23 ayat 1 hingga 6 ni, saya terus memperoleh kedamaian yang sangat-sangat luar biasa. Saya terus menangis di hadapan Tuhan, terus merasa lega lah kerana tahu pada saat itu tidak ada seorang pun yang faham rasa stres saya. Jadi saya hanya meluahkan segalanya kepada Tuhan kerana saya percaya Tuhan lebih mengetahui dan memahami diri saya lebih daripada orang lain, even lebih daripada saya mengenal diri saya sendiri. Benda yang seterusnya yang saya lakukan ketika saya menghadapi stres adalah saya cuba untuk memberitahu masalah saya kepada kawan-kawan saya. Kerana kita tahu kadang-kadang Tuhan mengutus seseorang, Tuhan menggunakan seseorang untuk berbicara kepada kita. Jadi saya telah memberitahu masalah saya, rasa tertekan saya kepada kawan saya, and then kawan saya pun cuba untuk menenangkan saya lah, bagi kata-kata semangat kepada saya, dan saya pun rasa lega. Benda yang seterusnya yang saya buat ketika menghadapi tekanan adalah dengan membuat sesuatu yang saya suka. Contohnya mungkin membaca buku ataupun pergi bermain, bersukan lah, main badminton kah, bola tampar kah, macam tu. Berhenti daripada bermain handphone, kerana saya sendiri telah merasakan semakin saya bermain handphone ketika saya stres, saya merasa semakin tertekan. Shalom semua. Untuk soalan pertama, bagaimana mengatasi tekanan hidup? Secara peribadi, saya akan mendengar muzik. Saya akan memilih muzik rohani untuk saya mengatasi tekanan hidup saya. Selain daripada itu, saya akan menghafal beberapa lagu rohani kerana banyak juga lagu rohani yang tidak saya hafal.
Bagi saya, sekiranya saya menghafal, ianya dapat mengalihkan perhatian saya, ianya dapat mengalihkan pemikiran saya supaya saya tidak terlalu memikirkan tekanan hidup saya. Dari situ, saya juga belajar setiap lirik yang ada di dalam lagu rohani tersebut. Contoh lagu yang memberikan panduan secara pribadi dalam kehidupan saya adalah lagu Ku Milikmu dari JPCC Worship. Halo guys. Halo, peace. Bagaimanakah Anda mengatasinya? Tengok TikTok. Tidaklah. Saya selalu melalui tekanan dalam apa-apa segi. Contoh dari keluarga, teman, maupun dalam pelajaran. Saya melalui tekanan itu. Dan cara saya untuk mengatasinya ialah saya dengar lagu. Saya dengar berbagai macam lagu lah. Macam lagu ballad, lagu blues, rock. Kadang-kadang saya dengar lagu metal juga, tapi tidaklah selalu. Dan kebanyakan saya dengar lagu yang selalu mengatasi tekanan saya ialah lagu rohani, pujian atau penyembahan. Contohnya lagu seperti Ku Mencintai Yesus, Yesus Padamu Ku Berseru, Hadiratmu, banyak lagi lah. Saya ini dengar lagu juga. Saya akan mencoba membuat lagu. Kalau itu memang tekanan sangat, saya akan mencoba membuat lagu. Tapi saya tidak expose kepada orang lain, sebab saya malu. Dan satu lagi cara bagaimana saya lakukan ialah saya bawa gitar saya akan nyanyi dalam bilik. Jadi, bagaimanakah Anda mengatasinya? Sewaktu saya mengalami tekanan, biasanya saya tahu bahawa saya akan melakukan perkara mengikut emosi saya. Jadi, perkara yang pertama yang saya lakukan ialah tenangkan diri. Apabila saya tenang, saya akan mengenal pasti punca tekanan saya dan selepas itu saya akan fokus akan cara untuk mengatasinya. Yang kedua ialah saya akan berkongsi tekanan saya dengan seseorang yang boleh dipercayai seperti pemimpin gereja. Hal ini sangat penting kerana mereka akan melihat keadaan kita daripada sudut pandangan yang lain dan mereka akan menasihati kita dengan cara yang mungkin lebih baik daripada yang kita boleh fikirkan. Hello guys, jadi topik roundtable kita pada minggu ini adalah Bagaimana kita mengatasi tekanan di dalam hidup kita. bagaimana guys? Okay, jadi bagi saya lah kan guys. Okay, first saya akan secara manusiawi saya memang ikut emosi lah. Kadang-kadang kalau saya rasa marah, saya rasa sangat stres, saya marah, saya mengamuk macam tu lah. Ataupun kalau tak pun, kalau saya rasa tekanan sangat-sangat sampai dia membuatkan saya menangis, saya menangis. Jadi tu tidak apa, it's okay to not be okay, orang cakap. Jadi saya menangis lah, lepas tu saya berdoa kalau saya dah okay. Jadi saya berdoa minta maaf dengan Tuhan kalau saya terkasar cakaplah dengan orang kalau saya telah mengikut emosi saya tu. Lepas tu saya akan pergi buka YouTube channel dekat saya punya YouTube, iaitu Henny Kristianus. Saya suka dengar dia punya ayat-ayat yang membangkitkan saya, yang memberikan saya kata-kata semangat. Dia punya motivational talks tu sangat bagus dan membuatkan saya rasa positif balik. Macam tu lah dia. Okay, kalau bagi saya bagaimana saya mengatasinya, saya akan diamkan diri saya akan masuk bilik dan tenangkan diri saya lah. Saya akan lebih ke lagu lah, saya akan dengar lagu. Apa yang kata tadi, saya juga akan buka channel yang Pastor Billy tu pun saya suka dengar, dia membangkitkan kita juga lah. Dari situ juga saya macam saya cuba sabarkan diri saya cuba melepaskan dari emosi lah. Halo guys, oke hari ini bagaimana saya mengatasinya? Oke, bagaimana kan? Oke, ada banyak cara dia. Oke, kalau saya lah, yang pertama saya akan tarik nafas dulu. Oke,
Oke, lepas tu datang kepada Tuhan. Oke, kerana dalam Alkitab tertulis dalam Matius 11 ayat 28, marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberi kelegaan kepada kamu. Oke, jangan lupa kepada Tuhan ya. Kalau kita sangat tertekan, kita jangan lupa kepada Tuhan. Oke, yang kedua saya akan dengar lagu yang tenang atau yang saya suka, lagu JPCC, lagu NDC. Ya, saya selalu dengar lagu macam itu. Oke, yang ketiga, kalau sebelum MCO kan, saya biasanya akan pergi berkelah pada hujung minggu. Oke, contohnya macam pergi Adus Buan ke, pergi Matang Family Park, ataupun pergi hiking. Oke, kalau saya ada cuti panjang lah, saya akan pergi bercuti dengan kawan saya di tempat tumpuan pelancong ataupun taman negara macam Gudo Gading, Teluk Melano, macam tu lah. Oke, yang keempat dan yang terakhir, kalau kamu suka bersenamlah. Kalau macam saya, kawan saya selalu ajak saya pergi main badminton. Jadi ya, saya pun main. Ya, best juga main badminton ni. Sekarang pun sudah fasa kedua, saya rasa boleh main sudah lah. Okay. Yang kedua ialah apakah dorongan anda kepada mereka yang tertekan. Tekanan bukanlah sesuatu yang luar biasa. Kita semua akan mengalami tekanan. Jadi saya ingin mendorong semua yang berasa tertekan dengan ayat daripada Yeremia 29 ayat 11 yang berkata, aku tahu rancangan-rancangan yang kubuat bagi kamu, demikianlah firman Tuhan, iaitu rancangan kesejahteraan, bukan malapetaka, untuk mengurniakan kamu masa depan dan harapan. Jadi saya percaya bahawa Tuhan menggunakan tekanan untuk membentuk diri kita dan menguatkan diri kita. Oleh itu, saya ingin mendorong saudara-saudari menggunakan tekanan sebagai alat untuk membentuk diri supaya Tuhan boleh menggunakan kamu sebagai alatnya dengan lebih baik. Apabila saya mendorong diri, saya pun mendorong diri saya sendiri jugalah. Saya bercakap dengan diri saya sendirilah. Saya tidak akan membiarkan tekanan yang berpunca daripada masalah saya ini membuatkan saya lemah dan menjatuhkan saya dan tidak membangunkan saya. Jadi, kamu maukah kita selalu rendah dan selalu jatuh macam tu? Bila lagi kita mau bangkit? Bila lagi kita mau bertumbuh sebagai anak Tuhan? Jadi kita sebagai anak Tuhan harus bertumbuh menjadi pengikut Yesus yang matang. Jadi kalau tekanan tu membuatkan kamu lemah, membatasi kamu, macam mana kamu mau menumbuhkan? Jadi saya rasa jangan pernah putus asa, jangan menyerah dengan satu tekanan membuatkan seluruh kehidupan kamu terbantut macam itu. Okay, kalau dorongan saya suka apa yang dikatakan Vela tadi, dan itu juga mendorong agar kita meluapkanlah permasalahan kita kepada orang yang kita dapat percaya lah, agar dapat yang meringankan kita lagi lah. Dorongan saya adalah bagi mereka yang tertekan sekarang ini, lebih baik kamu lepaskan tekanan kamu itu kepada Tuhan dan berseru kepadanya. Okay. Jika kita tidak lepaskan tekanan itu akan menjadi satu gangguan, gangguan kepada emosi, gangguan kepada kehidupan hidup kita. Macam kalau kita sudah rasa tertekan, kita akan rasa macam malaslah nak kerja hari ini. Aduh, saya rasa tertekan lah. Jangan buat macam tu. Ingat pada Tuhan. Okay. Dorongan saya kepada mereka yang merasa tertekan pada saat ini adalah teruslah berusaha untuk menghadapi setiap apa yang anda perjuangkan pada saat ini. Kerana kita tahu bahawa jerih payah kita pada saat ini adalah tidak sia-sia. Dan jika kamu merasa stres, merasa tertekan dalam hidup kamu, carilah orang yang kamu selesa untuk kamu luahkan masalah kamu.
ataupun yang paling penting kamu berdoa kepada Tuhan, kamu meluahkan segalanya kepada Tuhan, karena kita tahu bahwa hanya Tuhan yang mengenal pribadi kita. Tuhan tahu setiap isi hati kita. Even kalau kita tidak kata apa-apa pun kepada Tuhan, tapi kita datang kepada Tuhan dengan rendah hati kita, Dia tahu setiap isi hati kita. Just datang kepada Tuhan and then minta pertolongan dan kekuatan daripada Tuhan. Dan saya mendorong anda semua untuk membaca Mazmur 23 ayat 1 hingga 6 jika anda berasa stres. Karena saya percaya dan saya sendiri telah mengalaminya sendiri. Saya merasa kedamaian yang luar biasa ketika saya membaca firman yang telah tertulis ini. Jadi terus berusaha dan terus berjuang dengan apa yang kamu perjuangkan pada saat ini, terutamanya kepada pelajar-pelajar. Saya tahu belajar secara online tidak mudah dan mendatangkan banyak stres dalam hidup kita, tetapi terus berjuang, minta kekuatan daripada Tuhan, minta wisdom daripada Tuhan. Saya pasti anda juga bisa melakukannya. Dorongan saya, kalau kamu rasa muzik dapat membantu kamu dalam kamu mengatasi tekanan hidup kamu, bolehlah diikuti. Pada pendapat saya juga, kamu jangan mengatasi sesuatu tekanan itu dengan perkara yang mendatangkan efek yang tidak baik kepada diri kamu, tetapi atasi sebaik-baiknya dengan perkara yang mendatangkan manfaat yang dapat meningkatkan motivasi diri kamu agar tekanan itu tidak makin bertambah dan bertambah. Contohnya, kamu boleh menyatakan dalam doa, kamu doa saja kepada Tuhan, nyatakan segala-gala bebanan hidup kamu kepada Dia. Saya doakan agar semua yang mengalami tekanan hidup sekarang, agar kamu kuat dan terus kuat. Kamu kena yakin Tuhan itu sentiasa menyertai kamu dalam apapun jua keadaan yang kamu hadapi. Immanuel, dan Tuhan memberkati kamu semua. Oke, dorongan saya untuk kamu semua yang tertekan itu, jangan pikirkan benda yang itu sehingga kamu pening, sehingga kamu tertekan. Sebab itu akan mempengaruhi apa yang sekeliling kamu apabila kamu tertekan. Contohnya, kamu memikirkan tentang duit, setiap hari kamu memikirkan tentang duit, tiba-tiba itu menjadi tekan untuk kamu, sehingga kamu menjadi bunuh diri, menyakitkan diri, dan menyakitkan hati orang. Jangan begitu. Kalau benda itu menjadi beban, sebaik-baiknya berdoa. Kalau saya, untuk dorongan kamu semua, ialah apabila kamu dalam tekanan, apabila kamu dalam situasi yang tidak bagus, carilah tempat untuk kamu bersendiri. Dan apabila kamu bersendiri itu, berdoalah ataupun mendengar lagu rohani seperti saya lah. Dan itu saja dari saya. Peace, selamat malam, selamat pagi, selamat petang. Bye-bye. Tuhan berkati. Bye.